Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Holy Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam said that fasting is a shield. So when one of you is fasting, he should neither indulge in obscene language, nor should he raise his voice in anger. If someone attacks him or insults him, let him say, I am fasting. Rawahu Muslim. Tumekuwa tumaliza Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam anankula mu hadithi yake yule mekiseka kuna kuti kusala ndatishango chozire dizera ndeno panthawe imene mmodzi mwa inu akusala akwenera asalankule zinthu zopanda pake kapena zolaula akwenera sasa kwezi mawo panthawe imene wopya mtima wote wakwiya kapena kuti ali mumkwiyo ndipo panthawe imene wina wake womulankula iye zoyipa kapena kuti kumutukwana iye akwenera kulankhula kuti ine ndikusala. Hadithi imene ikupezeka Muslim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.